Guys, selamat siang. Kembali lagi di channel saya YusCOC. Kali ini untuk hari berikutnya ya. Baru kemarin saya unboxing sebuah tripod yang sangat murah banget gitu kan. Hari ini kebetulan datang lagi kan satu paket tas buat bersepeda gitu. 3-4 hari yang lalu saya order gitu kan via online shop. Alhamdulillah barangnya datang, mudah-mudahan nggak ngecewain, dengan harganya cukup murah juga gitu kan. Ya biasalah saya belanja yang murah-murah gitu kan. Ini dari kemasannya udah kecil kayak gini gitu kan, ya kebayang lah isinya kayak apa gitu. Tapi mudah-mudahan kualitasnya lumayan. Ini hanya cuma dibungkus kresek, gitu kan, yang penting dalamnya nyaman. Oke guys, tenang, ini dia guys, sesuai dengan pesanan. Ini harga hijau pastel gitu. Ada talinya juga buat pengencang, cuma ada satu gitu, cuma ada satu isi, dalamnya ada dua gitu. Dalamnya ada dua ya. Yang satu ini yang buat ininya. Oh iya, cuma gini aja. Oke. Buat bahannya ini lumayan gitu kan. Bahannya ini lumayan. Di sini ada busa-busanya gitu kan. Kayaknya ini nggak mudah basah juga ya. Ini dilapisi sama kayak kain-kain apa itu. Ya kayaknya gitu kan, tapi nggak tahu juga. Ini unik ya, lumayan ya, kita coba ya. Pas, sangat pas banget guys. Kayak ini enak banget, enak ini asli. Oh. Ya, pas banget guys. Oke, makasih. Oke, akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe agar channel saya semakin berkembang lebih baik. Bye.